Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Be n tan findi be imamu singe nan na imamu ratib, n tan hakili ne Ustaz Abubakar Kamara, n tɔrɔ le wuya naxan muxu sɔtɔ fe be naxan muxu waxi naxan xɔn ma haraba, muxu wama nɛ yami be muxu ye xun makoto muxu ande isaxa xun mana ma gboyira ba yi kɔbaya ɲɛntan yi kui yi yami nan na grande mosquée ra, yami naxan kunbo a birin bɛ muxa salikɛnɛ birin na be nɛ muxa fɛr birin na be nɛ kɔbaya tan kui muxa mana ko an daga sa xun ma xa kunbo muxa ingénieur xili nexe mali ra ba ma alako muxa nɔ kiraya nun fɛrɛ sɔtɔ da fe ma nana muxu yi fɔlɔ na muxu yi fɔlɔ na na ma alako muxa nɔ arakunbo de fe gbegbe nan na muxu ma be nana muxu xili tixi muslimi fan yi xungbe ra nexe yigi tixi ala ra muslimi moxo fa moxo bɛlɛxa so mo gboro yi be ala ko moxo kiraya nun fɛrɛ sɔtɔ i ma maxan findi men fera wure fera suman fera ala ko moxo nɔ yi wali rayondi nde bare bɛlɛxɛ wali moxuma alo simon fera lo men fera mixinde moxuma linɛ anu si siman mixinde fan moxuma linɛ na wuya na mali wuya na sa mo fari ma mo man bara fenyi tere ba na mo fa aranoma ra lide mo ba ma fenyi ti muslimi khorira muslimi ra alko mo no mali bete study na andang nara ba sali na libe e trabo na am birin to yiki birin to ngoma ne sali dangere ayi lan tune na mbuma na li na mi birin na tune ra sali tune na mbuma sali ne to nyan kate ku na na ra na feto dange mo na leçon tiré na fima a o mayami lan na gaigbo ma plan na mo tir na al ko murati mo wara khliti birin na ngafa wo mayami ra mo gara kumbo al ko na tore moli na won so so bismillahir rahmanir rahim. Mo bara fenyiti o ma président na transition ileri mali ra e ma tanno aga gouvernement kurupe anu muslimi khori birin na gambirin na lagne gbatama onga mali ra ba o borma alko mo ga yira nyon yi nyeme ba e ba ileri mo toro kifan tunenu fande di mo toro mane alko wonga yira nyon mafrin mo ba folde ya alko wonga no yira nyon de mafrin mo ba muslimi birin gli ko baya anu biataya lambain la Guinée kurupe o ma gouvernement anu ma secrétariat général affaires religieuses mo ba fin tine bina communal birin ala ko ka fere nun fi refi umma wonga no yi yamira nyonde. Ngele ne El Hajj Al Qasim Bangura, مدرس اللغة العربية، نائب منسق في بلدية الرتومة. ناكوي مغتن واغوي ألوجي يامين غفاسر فلو جي فلو في سبيل الله ننا ألغا كوني فاني ألغا مسلم فاني نيني بلغسيو مغيبوري يلا ko bayadi غوري إنaka kata hangi yami hana wona niveau na yake kono bara to yama bara gbogi yami mbe muna katafe jame li to alere ki yamande salmatande ne aluko na kore fan hanna men na ki na fanga no yonde kuna to yati madrasa yati na yari men bi classe na men bi donc na kui mugu belga tiri muslimi Guinée khame dime di furi bailleur de forme commerce yula fanye ne rena ye quartier ko kobri kanye ala ga mi khonye ne re khili fala mal musuni ne rena la Guinée bokhi ma ne re wal fanye la ba ma ala ga se salvi al gamu lo mo bel khati ga bilimbe ga fa ga mo maligi ya min ghafila al ko sonyo no mo ba de kinere wo nga ka kiringi wo no masal de kinere afanye la ba ala ga manga na ga mi yo bata kirin na so ya min ghafi atala kurban ginanti me bangri aryanna ana wa man bana baita lillahi bana Allahu khasran fil janna ana ga mi kan misiditi salide atala be atala kurban ginanti me baligam lo nan na kan kan bata kirimba hali an pulu kirinamba wo be na fa birki kirinna alo wonda niveau na kan ke mo wot katafe tolu lugui wuri lugui wurdi lugui na kan lamma kan sande suman lugui fer à béton ne fan lugui gravier anu le sable ne bir lugui. Xa na fɛri yo na naxan bɛ i nɔma naxan na i nɔma fade na la hali ko n xa nɔ wakilide gi mois de août naxa ali wo mu nɔ gibe sada ma hali ko yama nama xɔrɔrɔ moxo bɛlɛxɛ tigi laginɛ yama pirin kelife wo ma menge ma ba hasa doxo wo ma quartier menge ra ha xa doxo wo ma secrétaire ra a xa doxo wo ma kuntigi ra mixi fanye naxe na laginɛ boxi kui naxe na quartier kui wo xa wo bɛlɛxɛ so wo mborigi ra hali ko gi yami a nɔma Mali de ki naxe ala xa mengeya xilira ano a xa senbe ra moxu wama na nan xɔn ma ye Kɔbaya mosquée numéro 2. N tangilene Alhussein Aminu Silla yi mosquée firinde na yiki a sallin dinana a conseil dinana. Alhamdulillah rabbil alamin ba musulmai na ina duniya ina Lagine ina Afrique kui e mun se mo khandma n wali ke toma minde na kan ala ka bangira walma a falambe n kan harge banga so akan ya gar wali yami na kan yiki yami folo fera abogima a ga so basuma li a ga mirli ha wona de kan de yiki atiri fi sabilillah na kono tona de kan de ne ge yami ga wali folo agwe bar sigala ma wonto tamfana de na kan de imamu na ge na be surtout wonna ma falde wo ma premier imamu Imam Abakar Kamara nu wo ma deuxième imam Elaz Ali Cissé ne tagi yiri to e de kiri pakun e keleti e tagi yiri fala muslimi bir na langiba a muslimi ge Mali e gala tala ga bangi Mali e gala tala ga muslimi ya Mali ji imamu e tagi yiri na ma ala ko na ga ne ma e ga no yi korera walde wombe ka korera wali ko baya bir na langi no ma fa de fa yi di sali da babe alors donc sali to fa fe yiki donc sali wondara ga rabara yi korera na bi kono jire de amende mo yonge wo mai mamu ya gina mamba abirin ga boro Mali musulmi saraka babiri amodali bir na lange ba plafond fe na carreau fe na tapis fe na kone so te la mona ma nde fa no ma fa de karma nde no ma fa da fa na bo yami ga wal mar wali birin anan tambara birin to ga zata anan no mar badi ba musulmi saraka ba to ke wonda ngi wombora. Wallahi yami a tuwasa ma mun tananga kono wallahi ala ngokata fe ne watan muslimi watan sabu fan ye kan ko Mali me ngem ka fan ye wanya algo yami har yon gobe ngo wa nan ngomma na tande na mai ki menga yalla fu ya rabbi mi ka fan ye ke wakil ngobe kan ko Mali algo ha ben sali khali ahali be bar yalla ngobe. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Alhaji Aliyu Sisi. Allo. Na Kobaya ne o mosquée na ne ki be deuxième imam nan nan mo tanan bara wa fero mo mu no mana ganna bor mo xibar na kan senge fi ma ma yami na kan ka tir fi sabilillah nan ala no fala ya maulud barali ana mo ina ka Laylatul Qadr barali mo khulati so mere e mo Mali na nyefu anu senni nan fa ki mo na yami katafi ona la be na ka ki mo bara be kata ha irende fuge wonna men nan katafi e fere nun sembe bara khuru ba lamma kilife mo ga imamu imam Molim Abdurrahman nanan yami folo nana ka tamasara Imam Abakar Kamara nafa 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 bara tamasara jito Imam Abakar Kamara bete nan na be comme imam ratib ntam pinde ko nananka adujen na mo ka nana ma mo ka kata mo ka kliti muslimi e miqis fere kanyera anu nyani ge fanyi e hakka fo ma on ga yami waliraba alors on mini ya wona ga ya tage tungu mo fama ne walinde tode mo na kan na folo ko yitto fari o na fuge na kan tan na ki na folo yi boli ma ha won sa so men biri nabirin lamma kharawali donc nana ra khala ra grimona wokli mo fenke kilera nanamma waka kile kile matte mo be kilife mi ko bundi ma no ka sabi hasa do ma gouvernement na fere na na kan yobe e hakka fo ma yami rawali. Bismillahir rahmanir rahim umara ala makhandi margi ya yud dalal wal kiram al ghayra nyom bahari a hayi fanyi wal fanyira bame marigi ya yud dalal wal kiram al ghayra sarafi aryanara anake fabezo muguma ba ya kwasu duniya bara isone ya ino ma il numéro khilide 623 98. 54 54. O naxa xayi fanye wal fanyira bame Ala xa ariyanna fema marigiya yu dalal wal kiram ha fasa be so moguma ino ma yi numéro tongode 623 98 54 54 inshallah. Sana numéro kili mo no mane répondre Ala wala safa ma Ala her fi wama ya yudala wal kiram Ala la gnesa ya yari Ala wal soariyanna Ala her fi wama Ala wali yo mahari nana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.